Myohla nih vanlawng a den cuahmah lio hna si caah khan thawngpang nan rak ngaih pah zong in nan thinlung tein thla rak campiak pah u law thlacamnak in rak bawm pah u timi kha ka van nawl hmasa tu hna. Thawngpang dang ka van chim hlan ah kan pasal ṭha hna ca thla rak cam u atu he vanlawng nih a den cu ma hna i bawm a thlak cu ma lio hna seh timi kha van chim sa ka duh i. Thawngnak kan than lengmang kan lawm kai lawm kai lawm mi ralṭha na si a dikmi na chim ngam kawl ka lawm. Okay, kai lawm. Siseh, asicun thawngpang chung kan lut lai i a kan dawimi cu kan dawi te hna selaw ti. Tuchun ah online chuak khat in khat cang bantukin Chinland Council ralkap nih Hakha khua pawng Khuava zung ti ko sih asilole Kiamtlang kan ti ko la cu mah i a ummi sac ralhrang sakhan pakhat an lak. Mah sakhan kha zahan zan zanlei in an kai i tuzing zinglei pakua le zeimaw an lak khawhmi a si. Le midang nih an van ṭial hlan zongah ka page ah kha thawngpang thar a um. Thawngpang ṭha kan thei asinain a hmun le hma cu ka ṭial kho lo timi kha kan thanh hna i ka van an thanh hna tlawmpal bak ah khan online chungah khat te van khat colh. Le zeidah chim ka van duh timi cu tuchun an lakmi kong he pehtlai in zan zan i an do i tu zingka zinglei an lakmi si. An lakmi kong he pehtlai in sac ralhrang thimi kha a zat fiang a si lo. Thong ka thong ka hal hna tikah cheukhat nih pariat hrawng kan thah hna an ti. Cheukhat nih 18 hrawng an si lai tiah an ka chim i amah lei nih a thimi kha official tein ṭha tein fehternak an tuah kho ve lo i Karong lei nih fiang tein tuchun ah sac ralhrang thami kong he pehtlai in fianternak an tuah kho ve lo caah fehternak an tuah kho ve lo caah nan sinah fehternak ka tuah kho ve lo. A ruang cu kei cu nan voidang ka chim zongah fehternak a um cang ka timi lo nan sinah ka phuan bantukin tuchun sakhan an laknak ah sac ralhrang a thimi kong he pehtlai in a thi le hliammi kong he pehtlai in a zat sat amah lei nih Karong lei nih fehternak an tuar lo caah ka ruat up in ka chim kho lo i a thimi le a hliammi cu an tam ko timi belte kha kan leh khawh hna i an tlaih khawhmi minung 19 an si i minung 19 chungah pakhat te kha ngakchia te kha uniform he ral a domi si. Minung cheukhat nih cun nan hmu ko lai. Thlanglei Kawlram lei siangkainak uniform he ral a domi te a si. Zo ah kha zangfak ngaingai a si timi kha chim ka van duh. Le a tak tak ahcun atu sac ralhrang olte ai apmi le olte a pekmi hna hin keimah ka hmuh ni ahcun Min Aung Hlaing ralkap lakah a fim deuhmi le thluak a ṭha deuhmi pawl an si tiin ka ruah. Cun an khawngsung lei zong si hna seh, an hruaitu hna zong si hna seh, a thluak ṭha deuhmi le a fim deuhmi pawl hi mipi ralkap sinah an phone i an ap tawn timi hi keimah ka hmuh ni si. Tuchun kahdohnak kong he pehtlai in minung 19 cu an tlaih hna timi cu fehternak um i a thi le hliam kong kha fehternak amah le karong lei an tuar lo caah keimah nih fehternak ka tuah kho ve lo. Timi kha chim ka van duh. Le atu tan hi zei ruangah dah hin tluk awl in sakhan pawl hi an lak timi hi thil pakhat a um. Mah thil pakhat cu zeidah a si ti ahcun cu hlan ran ra do ding le tutan ran do dan hi ai dang. A dannak hi mipi nih a ruak nan thei hna tak maw? Mah ka fianter ka van duhmi cu ai dannak pakhat cu cu hlan ahcun ral Chinland Council nih ral an tuk tikah ral pakhat sakhan pakhat nam an tim tikah phu an phoi dihlak in hmun khuapi an nam. Nan fiang lai ka zumh. Tutan cu tikhan si loin kahdohnak khi hmun khalawng kalpi loin hmun thum hmun li ah kahdohnak an kalpi. Hmun thum hmun li ah kahdohnak an kalpi tikah meithal thong ka hmun kip ah um cang. Cun pakhat le pakhat an a bawm kho ti lo. Nan fiang lai ka zumh. Tahchunhnak ah NLD zong ti pawl, CB bank ti pawl ran nam lio ah khan atu ahcun thawngpang nan theo CB bank an nam lio si. CB bank kanmah Chinland Council ralkap zong nan chim ko kha. CB bank kan nam lio ah NLD zong le kan kah, palek sakhan le kan kah. An ti peng kha. Le atu ah zeidah chim ka van duh ti atu ahcun ti khan si ti lo. Kahdohnak an kalpi mi khi hmun khat te lawng si loin hmun thum hmun li in kahdohnak an kalpi tikah sac ralhrang pawl pakhat le pakhat an bawm kho ti lo. An bawm kho ti lo i vanlawng nih a bawm hna dah ti lo cun Karong lei in sac ralhrang pawl sakhan pakhat le pakhat duhtok cu hlam bantuk in duhtok in an bawm kho ti lo i duh nih an bawm kho ti lo caah tutan hi kan pasal ṭha pawl nih sakhan pawl an lak thluahmah nak khin si timi kha van chim ka duh. An ral donak hi tutan ka uar bak a dik bak mi si. Sakhan pakhat an do ti lo tu ahcun sakhan pakhat an nam ti lo. Laitlang chungah Hakha khua chungah kahdohnak an tuah pah nan theih. Hakha khua kam ah kahdohnak an tuah pah. Thantlang le lei ah a nai deuhnak ah kahdohnak an tuah pah. Thantlang khua chung kahdohnak an tuah pah. Nan fiang lai ka zumh. Tlang ah kahdohnak an tuah pah. Tanglei ah kahdohnak an tuah pah tikah SS ralhrang pawl lu le taw an hngal ve ti lo. Mah caah cun ka pasal ṭha hna tu ah hmai an fon chinchin nak hin si timi kha chim ka van duh. Mah kong he pehtlai in minung tampi nih a hlan ah ka rak chim tawn nai i vanlawng nih fak tuk in a ra den hna lio ah khan kan pasal ṭha hna Chinland Council ralkap hnu ah an sau i an tolh. A dik a hman. Mah lio ah khan minung tampi nan tha chia i keimah nih online chungah nan tha chia hlah u. An hrim lio si. An lak ṭhan dih ko lai, an tei ko lai. Tim ti te ka ra chim i minung tampi nih an tei la ti na chim a tam tuk, an lak ṭhan la ti na chim a tam tuk. Atu ti an zong an lar lo ti nang ka ti. Asinain ka chim bantuk te atu ah tuchun ah thawngpang ṭha nan theih i tuchun lawng si loin point three zong an lak. Atu hi sakhan zong hi pahnih lawng an lak ti zong kan ruat lo. Khika zeizah dah an lak timi sakhan zong hi fiang te an van chim te ko lai. SSC ralhrang pawl an umnak hmunhma pahnih lawng an lak ti ruat hlah ci. A chunglei thil anmah lei karong lei nih an langhter lo ca ka langhter lo bia si maw? Nai ah ka peisa ka ṭial kha thawngpang ṭha kan thei kan chim hna lo nan lung buai ko seh ka timi zong kha a sasawng ka ṭialmi si lo kha. Meithal zong online chung a langmi lawng si lo hi a thimi ralhrang pawl an tlaimi ralhrang zong online chung a langmi lawng si lo cu. An tlaimi le an thami le an hliammi le a meithal dang online chung a lang lomi tampi um rih. Zeidah chim ka van duh? Kan pasal ṭha hna biatak te an cawl ṭhan te lai kan ti hna. An hrim lio si an cawl ṭhan lai ka ti atu ah tak in an cawl ṭhan. An nam thlum ah cang hna, an phomh thlum ah cang hna. Cucaah mipi kan thazaang dar awk a si lo, kan lungdongh awk a si lo timi kha chim ka van duh. Kan ni Laimi tampi cu, Chinmi tampi cu a puainak pakhat cu keimah tal chih in thachia kan hmang tuk. Thil pakhat kan van ong min lo sio la khin Mirang cu keep kan keep up colh. Kan hnu kan sau tak kan ti la maw kan lungdong colh. Vawlei cung mirum timi hna le ram ṭha ram daw a ngeimi hna pawl khi thi ding in zuamnak an rak ngeih hnu ah le lungsaunak an rak ngeimi nih dawh mah bantuk vawleicung larnak le mirum ah na chuahnak khi si ko cu ram ṭha zong khi khi si ko. Si Ronaldo pawl khi va zoh hna u. An ngakchia lio ah an tuah fuam lomi thil te tiang zuamnak lawng thi an ngei an ngei i an hawi an lungdong caan ah an nih cu an lungdong lo i atu ah vawleicung ah lar bakmi ah a chuami si Ronaldo ti pawl Messi ti pawl khi an chuak ah thiam ciami an si lo cu zuamnak lungthin an ngei ruangah vawleicung minthang ah na chuah i teinak a rak hmumi an si. Zeidah chim ka van duh tahchunhnak ka van lak i atu le kan dothlennak ah minung tampi Chinland Council ralkap an ṭhong deuh caan ah kan lung a tho i tlawmpal hnu van sau deuh caan ah kan lung a zor cio a zor colh. Kan ti hna kha hriamtlai lawng Chinland Council ralkap an si lo. They are not the only army, the only soldier. Nangmah zong kha ralkap na si ve. Ralkap hriamtlai phu atu CNA chung hmanh ah khin CDF chung hmanh ah khin hriamtlai ralkap an um i cun officer rianṭuanmi an um i cazin tlaimi an um i ralram ah kalmi an um i hmun a hmun ah ummi an um. Ralkap zong an rian ai dang, nang le kei zong kan rian ai dang ve. Na lungdong awk si lo, ka lungdong awk si lo. A tang rihmi ah hin lawlaw se a kal atu sakhan pahnih pathum a van lak ruangah hin chakhat kan lung a van nuam tuk sual lai i a nuam tuk sualmi si. Thil timi cu annih zong a cang sualmi thil a um kho ve mi si tikah kan ton rih lomi thil kan hmu rih lomi thil kong ah hin kan thinlung ready cia tein chia hna usih law Kan hnulei kan hnulei bantukin rualo pin kan pasal ṭha hna hnu an tol ruang i kan lung a dong bantukin a tang rimi a tang rimi ah kan lung dong sul lai. Thil pakhat caan sual ahcun kan lung dong sual lai timi ka phang. Nan lung dong lonak ding ah tu ah hin ready tein nan thinlung ra chia cio law. Kan tai hlan lo timi lungthin ra ngei ung timi kha tuchan ah forh kan duh hna. Cucaah chi kan duh rih hna cu atu lio ah Chinland Council a min a van ṭha i hmaifong thlum ah sakhan lak thlum ah SAC ralhrang tha thlum ah hriamnam a lak a lak thlum ah a tlai thlum ah hna a dik. Porhlawtnak an hmang hlah u kan hman ahcun Pathian a nuam lo ahcun kan Chinland Council Pathian kan fak hlan in Chinland Council ralkap kan fak sual ahcun Pathian thinhun ahcun kan Pathian cu hna chuah hmangmi si kan Pathian thinhun sual ahcun an lak ciami ralhrang kut ah pek ṭhan khomi Pathian a si caah atu tan kan raldohnak ah teinak kan hmuhmi ah hin pakhatnak ah Pathian nan thinlung rak chiam law lawm bia Pathian sin ra chim u. A pahnihnak kan pasal ṭha hna fak hna usih. Cun kan fak hna tikah kanmah thinlung fak ko hna usih. Kan pawngkam ah raldo vemi tahchunhnak ah brotherhood ti ko semu tahchunhnak ah pawl neknak ah le theithiam maw brotherhood pawl va neknak ah le va soiselnak ding caah hmang hna hlah usih timi kha tuzaan ah chim ka van duhmi a si. Le an tei thluahmah lai, an lak thluahmah lai ka chim ngammi a si. A ruang cu Chinland Council ralkap nih nai in huan tawl lio ah mipi nan tha nan thazaang chia tak lio ah zei bia dah an chim? Pasal ṭha pawl nih kan sung ciami kan lak ṭhan lai pakhatnak pahnihnak mipi thinlung a zormi hi kan kioter ṭhan lai hram a thi cangmi hi kan nunter ṭhan lai ti kan tawi ṭhan lai timi an chim. A pathumnak ah Online chungah a leng mi Hakha sac ralhrang tampi ah an rak phan ṭhan. Thantlang lei sac ralhrang an lut ṭhan. Hakha le Thantlang karlak sac ralhrang tampi an um ti i mipi nih online chungah kan ṭial i cun mipi nih cakuat ca ti pawl kan hmu tiah kan lung a ra dong ngai. Nain pasal ṭha pawl nih zei bia dah an ra chim online chungah siseh keimah sin zong siseh ti dan chim. Kawi hriamnam an rak phurmi pawl hin cu kan caah cawklam a har. Kan raldohnak ding caah a tang rihmi operation kan tuahnak ding caah a kan phurmi hriamnam a si. Kan lak dih la kanmah nih kan tei la timi bia an chim. Nan ni nan thazaang a ra zorter lio ah khan annih cu an, an thazaang a zor lo, an lungtuar a fak. Kan mipi nih a kan zum lo, a kan sehchia lo. An ralkap he a kan, a kan sehchia lo timi lungthin an rak ngei. Nan mi An chim bantuk in an tuah le tuah sakhan an lak thluahmah ko. A tang rihmi zong an phomh thluahmah lai i Chinram Chin ralkap a si vemi meithal kuan tlamtling tein nan pek hna i meithal tlamtling tein nan pek hna zei an ngam la lo. An chei thluahmah ko lai. Atu tiang sakhan an lak a tang rihmi zong an lak khawhnak ding ah cun meithal kuan tampi a hau. Meithal tampi a hau rih. Ei ding tirawl tampi an herh rih. Sii-ai tampi an herh i timi ka ca chi ka van duh i cun tangka zong tampi thaw cun mipi nih tangka an thawmi zong raldohnak bak caah siseh timi zong tuzaan chim chih ka duh. Meithal cawknak si ahcun a hmun te ah phan seh tangka zong. Meithal kuan cawknak si ahcun a hmun te ah phan seh zanzan ka chim cang bantukin bom cawknak si ahcun drone cawknak si ahcun tangka a hmun te ah kal seh law phan seh. Mipi nih an thaw ning tein kan pasal ṭha hna hman dingmi thilri ah tlamtling te phan seh law tling seh. Tangka a umnak ding ah a um i a cawk dingmi thil tangka nih a cawk ahcun kan pasal ṭha hna Chinram ah an sung la lo timi ka chim ngam. Vanlawng kan ngei lo, drone drone ṭha ṭha kan ngei lo, jet fighter kan ngei lo, wave 12 kan ngei lo asinain Chin mipi le Pathian kan ngei. Cucaah Chin mipi nih an pekmi tangka zong a tawlreltu hna zong nih a hernak bak ah i hmang sehlaw kal seh timi ka tuah chim si ka duh. Nan hmang lo ka tinak si lo ka chim duhmi cu thil cu ama sining te a kal le ama lam te a zul ahcun teinak kan hmu thluahmah ko lai. Teinak kan hmu thluahmah ko lai. A sining te thil a kal lo ahcun a tang ṭhan khomi kan si. A tang ṭhan khomi kan si. Cucaah lampi ah kan tan lonak ding ahcun thil a sining te a kal i mipi zong nih pasal ṭha an hermi meithal kuan le meithal drone bom ti pawl tlamtling tein nan cawkpiak hna i nan zel a hau timi kha tuzan ah chimchih ka duh. Atu cu kahdohnak zong a sawsawh si ti lo i kum thum leng zong kahdohnak kan kalpi cang. Kum li kan lu cang maw kan kalpi cang. Hriamnam zong a ṭhawn a hau, rianṭuantu zong kan ṭhawn a hau, raldomi zong kan ṭhawn a hau. Chinland Council ralkap pawl cu na caah ralram kal ding ah ready cio an um. Nain an hman dingmi thil a ready lomi tampi a um. Bom an duh ning in an ngei lo. Meithal kuan an duh ning an ngei lo. Meithal an duh ning an ngei lo. Cucaah tutan sakhan an lakmi kong he pehtlai in ka van tan duhmi cu thil hi a petu hna zong nih ra pe ung law nan pek nan pekmi hna zong nih khan a hmun te ah thil kal selaw a zul dingmi lam te ah zul selaw tangka he hriamnam zong tlamtling te i caw selaw tlamtling te hriamnam an kan ngeih ahcun kan pasal ṭha hna hnu an sau lo hrimhrim cucu ka chim ngam. Li ka chim lo ka chim ngam. Minung tampi nih CNA, CDF Chinland Council ralkap pawl cu meithal an ngei ruangah an ralṭha ti phun in bia an chim. Meithal an ngei lawng si lo. An ral, an ral a ṭhattertu khi an thinlung si i mipi nan si. Zeitluk hmai meithal va ngei hna selaw mipi nih nan dirkamh hna lo i hmurka ṭhalo nan ti peng hna i an thazaang dernak lawng te nan chim ahcun zeitin hme meithal ngei zongah thazaang a thaw lo ahcun thinlung a cak lo zeiti dah teinak cu an hmuh khawh lai. Cucaah tangka thaw lawng si lo, hriamnam pek lawng si lo, na hmurka in bia na chimmi, na caṭialmi nih kan pasal ṭha hna zeitindah kan pasal ṭha hna cungah zeitindah rian na ṭuan timi zong kha a biapi tukmi a si caah mipi tutan ning cu atu hi tuzan zahan zan thok ka ti cang kho kan fimkhur a hau i kan ṭhangcho thluahmah a hau cang timi kha chim ka van duh. Atutan Pathian thawng kan tei porhlawtnak ah hmang sual hlah u. Porhlawtnak hmang sual hlah u mu. Pathian zong pakhatnak ah thangṭhat hna u silaw pahnihnak kan pasal ṭha hna le kan hruaitu hna zong kan hruaitu hna zong social ding an si lo. Hruaitu um hna la selaw hruaimi ral hruaimi um kho la lo. Cucaah kan hruaitu CNA, CDF kan pu le kan pa le nih tihin thil an tuaktan an tuaktan i anmah tuaktannak thil in a kal i ral an daumi si tikah hruaitu hna zong soisel caan si lo. Chinland Council member le Chinland Council supporter le ralkap le mipi karlak ah tu i soisel caan si lo i i dirkam cam caan a si i back up caan a si timi kha tuzan caan ah chimchih ka van duh. Atu zahan zan thawk in zeipaoh a umnak ding hmun ah um cang selaw a kalnak ding lam ah kal cang selaw zeipoah a tlamtling ko lai teinak kan hmu thluahmah ko lai timi kha chim ka van duhmi a si. A tak te ko ahcun thil hin tam ngai ka thei ko khi cu. Ka thei ko. Ka thei ti tikah zeidang khi si loin a chungah ralkap dirhmun siseh, kan thazaang siseh, cun hruaitu hna zong an thazaang siseh, an fimnak le an thiamnak pawl zong ka thei pah dih ko, lihchim lo tein. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu cu a hernak lawngah thil hi tuah cang sehlaw a hermi thil tu hi usa pe cang u si law hruaitu kan si zongah hruaimi kan si zongah mipi kan si zongah a hermi tu hi pakhatnak ah chia hna u sih timi kha chim ka van duh. Le van ca chim ka duh kan pu le zong online chungah hermi bia i hal tu ti hlah seh timi zong kha tuan ah chim chih ka duh. Israel Israel miphun cu Pathian duh lomi thil an tuah deuh poah ah ral an sung. Pathian duhning an nun deuh deuh poah ah ral an tei. Teinak an hmuh tikah anmah ṭhawn an rin deuh deuh poah ah an sung ṭhan, an chu ṭhan hna. Teinak an hmuh tikah Pathian sunparnak an pek i Pathian pakhatnak an chim i an upat i an thangṭhat i Pathian sinah lawmhnak bia an chim ahcun an tei thluahmah, an ong thluahmah. Asinain zeipaoh a sining lo te a sining lo in Israel mipi nih an kalpi ahcun Pathian nih a si lo ning tein thil a kalter ve ko kha si. Le kan Pathian cu zumh awk tlakmi si caah ral kan dohnak ah hin zeipaoh ah fel kan hau. Fel kan hau. Tangka siseh, cun minung kan si zongah a zei poah ah kan fel a hau. Tangka thaw zong kan fel a hau, tangka pek zong kan fel a hau. Online chungah tangka hmuhnak a si lem lomi Pakhatnak a herh huaha lomi Chinland Council soiselnak le Chinland Council ralkap soisel nak kong he pehtlai a au luklak mi pawl zong kha atu ahcun nan kar cip cang u timi tuzan rak ca chih kan duh hna. Atu live ka thla pah ah hin kan pasal ṭhan ah cu Wave 12 le Zack Fighter nu bom a thlak pa cu mana cu car lut pa thloma tu ah hi maw a den pa thloma na Hakha le umi nih cun nan thei la tu ah ka bia ka chim cu ma mi hi Thantlang pe zong ni nan thei la vanlawng tu bom a thla maw thla lo nan thei la den a den thloma ko hna. Cucaah tuchun Chinland Council an dir ni sakhan an lak tharmi kong he pehtlai in siseh a tang rihmi sakhan kong he pehtlai in a tang rihmi SH ralhrang dohnak le operation kong he pehtlai in a biapi bakmi cu zeipaoh hi a hmun ah a um i a lam te a zul hau i dik tein thil a kal a hau. Dik tein thil a kal i zeipaoh a sining te a kal ahcun kan ralkap hna zong nih a sining te ral an do kho lai i a sining te an kal kho lai i teinak an hmu thluahmah ko lai timi kha tuchun operation thawngpang thar kan theimi kong he tlawmpal van tan chih ka duhmi a si. Ka cu ka chim cang kha voidang zongah sasawm bia ka chim lo. A za cang ka ti ka chim ve cang ahcun bia si ko. Cucaah hong kan si paoh ah tulio ahcun ol keimah ka si zongah mipi nan si zongah rian ngeitu kan si zongah kan fimkhur taktak a hau. Kan fimkhur taktak a hau. Zeihmanh hi a sining te a kal lo ahcun zeihmanh hi a si lo ning te ah a chuak ko lai. A sining te thil ca kal ahcun a sining te a chuak lai i a phi chuakmi cu teinak le lawmnak le ni na kha si ko lai. Atu ah CNA an umnak khempi khi zeidah min si nan theih? Victoria. Victoria camp. Victoria timi cu teinak ti si sullam cu. Victoria. Teinak awnnak teinak hmunhma si. Atu tiang ah Victoria camp min hmanh cheu thum ah cheu khat kan phan rih lo khi. Cucaah tam tuk operation tuah te tang i tam tuk kahdohnak kalpi ding a um rih caah khan zeipaoh a sining ting kal selaw zeipaoh a hmun le hma te um cang seh timi kha keimah ka duhmi le ka saduhthahmi a si. Zeipaoh a umnak ding hmun ah a um i a kalnak ding lam ah a kal ahcun teinak cu kan hmuh thluahmah ko lai. Nain atu lawlaw sakhan cu kan van lak ko. A dik sac ralhrang cu kan tlai ko, a dik meithal zong kan lak ko, a dik nain thil a kal ning te a kal lo i a umnak hmun ah um lo i a zul ding a zulnak ding lam la a zul lo ahcun a la a karlak ah kan vai vuan thauthau lai timi kha cun ah chimchih ka van duh. Le Victoria Camp kong siseh cun a dangdang kong kha cu voidang ka chim te lai. A chiatnak si lo i a chiat dehnak cu a um lo. An dirhmun le an cawlcang ning te kha voidang ah phuan awk ṭhami te ka phuan te lai mu. Le atu ah cun uh, Mindat le Palewa le Matupi lei ah AA an cawlcang ning ka phuan ṭhan lai. A ruang cu phuan lo awk a ṭha lomi thawngpang ka theih caah khan a chim zong ka chim fuam ti lo i a min chim le thei zong ka fuam ti lo li chim lo te cu AA pawl hi. Nain an tuahsernak kha mipi nih nan theih a hau ve timi kha ka vun chim duh. Tuzanglei live ka thlah hlan deuh ah khan uh, nazi minute 40 chung CDM black a simi CDM a tuahmi pa he kan i chawn Midat. A rak ka chawn i atu ah ku no na ka ngai na ka zoh ve ka thei lo mu. A ka zoh ve ko men lama zong nih ka ra ngai ti na bia ti mu. Kan i chawn i AA le Brotherhood pawl an cawlcang ning le an umtu ziaza a ka chim dih. Ani kha Kan hnu thla tiang kan kan hnu thla dong tiang Mindat ah um si mah hnu ah AA le Brotherhood pawl nih tlaih an tim caah hmun dang ah a zammi si maw le a zamnak le a sining ka cu ka chim ti la lo i ka chim khomi cu palek a ra simi CDM a tuahmi si le nikhat Mindat a um i si. AA nih zeitindah an cawlcang tiah ahcun a dang pawl kha cu cu hlan in kan chim pah te cang ko i AA pawl khi hmun kip ka kip ah khin an a chawk i atu ah Paletwa chungah siseh Mindat le siseh cung Kawlram chungah nan thei ko facang man a kai taktak chiti man kai taktak eiding tirawl man a kai taktak tangka zong hmu har ngai. Asinain anmah hmanh ṭhaṭhi ei ngam lo i a di sual la tiah an phang lio ah AA le CB cheukhat ka le ummi pawl nih an va kal i khua pakhat an luh tikah vok rak an thah piak o. A ruang cu khua pakhat an luh tikah CB pawl khi minung pathum pali hrawng lawng an tel la ti. Lancung a petu ding le zei lai hmai ah kal ding pawl pathum li na tel i mah chungah AA pawl khi 50 a tlawm bik khi an um ti. An kal hna i inn pakhat an riah tikah khua pakhat phak tikah vok rak an thah piak u, ar rak an thah piak u an ti hna i facang hna tun a tuntun bak an hal hna i minung sawm sawma ruk ei cu nan nan thei ko la zeizah dah di la mu cu ralkap pawl le cu an ei kho tuk i ralkap cam pawl kau tuk cu mu nan thei bantuk in le vok tham fial hna i an thah piak hna lo sila mah nih meithal an teng lak an kai i an thai an chum ati a mit bak ka mit bak ka hmu mi si ati ar an ti sile rak an tha piak an ti an duh lo sile anmah nih an tha i an chumter hna i an ei ko ti ka si an hin chu hmu tiang an cite tiang nih a cel hna lo ti ka si ko cun zeidang zeitindah um ri ti ahcun Khuachung an kal an vei ah khi annih khi way way W way W timi cu W timi cu a thei nan thei ko lai ka cu ka tong bal lo i C ritnak si si a san chaphiat chaphiat atu Kawlram lei chaphiat khi a tlang saumi pawl khualnak nan hmanmi le thisuknak nan hmanmi pawl tlang saumi pawl bantuk color khi mah bantuk pawl khi way W way timi si khi an ei hna i an ding hna i fimhrin te an um bal lo. Mah pawl mah pawl nih khi an lung khi a malter i angki zong hruk loin meithal he khuachung ah an chok i dupaw i an um an cawlcang. Dawr zong ah mipi hlaphak dupaw in kan ding ngam lo i kan ṭhut ngam lo i e lawng te an khat ti si ko. Cun Kalay i Matupi lei Mindat lei Amah Brotherhood supporter le AA supporter si lomi pawl nu nu caah cun a kum no deuhmi ka ti tikah tahchunhnak ah kum 30 a tanglei pawl ca khi um ngam a si lo ti khi a chim. Um ngam a si lo ka ti tikah cun ka ti cang ko cun a chunglei khi chim hau ti lo namah nih tuak nan thei ko la. Mah ti tiang bak khi mipi an tuar to a ti. Atu ah Mindat raldohnak zong ah khin AA pawl an tam brotherhood nak. Le AA pawl khi atu ah si an tong i raldohnak zong ah khi angki zong an hruk huaha lo tikhin an kal i an do ko ti khi si. Le atu lio ah thlanglei kam ah AA an cawlcang ning cu mipi nih cal a si lo i a zo zo ngam si lo an ti. Cun an lam kan zul i Tahchunhnak ah Chinland Council supporter na si a kan ti i aw a kan ti ahcun kan lam zul hlah kir an ti i a her sila kan tlaih i a her sila a ka bank le an duhning poah kan tuah ti si ko. Mah lawng si lo AA le Brotherhood an umnak area ah Chinland Council ralkap cu chim hlah an nupi le an fale pawl zong um an duhter hna lo. Ei nih an ṭhawl hna i an i hren khan hna ti tiang ka chim. Le thlanglei kam ah AA le a nau le pawl cawlcang dan a ka chim ne ah kha cun fihnung taktak khi si. Fihnung taktak khi si. Hin tluk fihnung mi dawt Chin mipi cheukhat nih kan dirpi hna le kan support hna le i i kan ti rih hna cu. Kan ram a kan sersiam piak a kan ti kan ti rih hna cu. Ei awk a ngei lomi mah ei ding hmanh duhpoah ei ngam lomi kan mipi vok a that piaktu le facang le ar vialte ei piaktu Rakhan ralkap dawn si cu. Tahchunhnak ah lo ah zu le va pawl nih inn ngeitu a um lo karlak ah an duh paoh in dum chungah a ummi lo chung a ummi thil an ei bantukin zu le va hmanh nih dum a ngeitu le lo ngeitu dum chungah um tiang hngal ahcun an ra ngam lo i an ei ngam lo cu. AA pawl cu inn ngeitu an um cuahmah ko bu an vok an tha piak hna i an ar an ar an tha piak hna. Mah lawng si lo. Saram hmanh nih lo ngeitu a thei ah AA AA pawl nih cun inn ngeitu an thei lo. Saram an tluk lo atu an dirhmun khi. A ka chim dan an cu mu. Van tuak ko. Lo a kal mi le lo a nei mi cu nan thei la, dum a ngei mi cu nan thei la. Ar inn zuat ar hman inn ngeitu inn chuah um ko ti ahcun a lut ngam. Ka van ra ca khan ka va ka van tha ta mi sile atu an dirhmun cu saram le va hmanh nih an tuah ngam lomi thil e e an tuah duh lomi e e le a nau le pawl nih an tuah cuahmah lio a si tu ah hin. Cucaah Rakhan mipi cungah Rakhan ralkap AA pawl a dirkam rimi le a support ri ko mi hna atu ka chim cang ko i minung thlok nan ngei si ahcun minung thlok in ra ngai u law hna nan ngei ahcun minung hna in ra ngai u law minung thlok in ra tuak u. Hin tluk i kan ram le kan mipi Chin mipi hna kan hnawtu le kan tha cuahmah mi thil vialte kan ei piaktu le kan fir piaktu a kan fir piak dihtu AA nan dirkam peng rihmi le nan support pengmi hi cu anmah nakin nan zual deuh timi a fiang. Le AA kong ka lut le lo ko ca khan Mindat le Falam ka van chim hlan ah ka van pe lai i AA pawl an thi timi kha Keimah research ka tuah khawh ning cun page pathum an ṭial. Arakan Times le Voice of Arakan le si zeitik min pakhat a min ka phil shortcut i an ṭial caah kha ka phil le ma pathum ning kha ṭial i AA lei in minung 231 an thi i 107 nunnak an hliam tiah Voice of Arakan Times le Voice of Arakan Times le Arakan Times nih a ṭial. Arakan Times timi le Voice of Arakan Times ai dang maw? Cun pakhat page nih a ṭial ṭhan. Le mah thil a can kha November 28 a si. AA pawl cu hlan ah an thi ka thei tuk lo i Chinram chungah Chin mipi harnak an pek i Chin mipi a kan a kan that i Chin mipi thil a kan fir piak i a kan ei piak i Chin mipi a kan buaiter hnu in dawh hin tluk in an cungah tha le thi nawnnak a tlunmi si cu. Anmah nih cun a fiang la lo. A ruang cu annih cu minung thluk minung minung thluk in thil a tukmi an si lo i an a fiang la lo. Pathian dantatnak pei si hi Pathian pei an lei a ṭang timi an a fiang la lo. Nain keimah kaa fian ni ahcun Chin mipi thisen a laka kan chuah i har lo ah Chin mipi a kan tuahto ning hi Pathian nih a zoh sawsawh lo i Israel Pathian kan Pathian nih an cungah kala sa cheh i revenge a kan lakpiak i an cungah hi bantuk thil a tlunter ko rua ti me aw hlan hmang i a tlunter ko rua ti ka ruah ning a si. An thi timi kha Arakan Times le Voice Arakan Times ti ning cun a dikmi si i video zong an post si ko. Na video cu ka chia duh lo, ka paisa ka chia cu zakatila thisen le veipu kha lang caah khan keimah ca ka ṭinung ka phiat ka paisa ka ṭinung ca ka tar lomi si i atu lio ah Chinram an tuahser bantuk thlanglei ah an tuahsernak cungah. an zun thluahmah ve timi kha chim ka van duh i AA pawl le an no pawl kawl lu lak ah hin kan lungre cu thei duh hlah seh. Poi lo, thei duh hlah seh. Chinland Council supporter kan Pathian nih a her ning in rian a ṭuan cuahmah ko. Cun kan pasal kan Pathian nih myohlan kan tei tikah kan tei hnu ahcun Chinland Council ralkap hmang in rian a ṭuan ṭhan te ko lai. Cucaah tu lio buainak a ser hua a ser tukmi AA pawl hi ya CNA nih an ka lo ya CDF nih an ka lo timi tete bia a chuak. Kan pu le nih an theih ko. Zei paoh hi an thei ve ko, an hngal ve ko. Anmah nih a ṭhat an ti ning in an tuaktan te lai i khua khan te ko lai timi kha tuzan ah ka van chim chih duhmi a si. AA kong he pehtlai in. A si ahcun Mindat le Falam kong kha update tlawmpal ka theih khawhmi ka van tuah lai i. Atu ah Mindat kong hi tuchun lawng kha thawngpang ka hlat kho i record ka van tuah caah kha ka van zoh ta lai mu. Okay. Mindat ah khin SSC ralhrang sakhan pahnih an um rih. Mindat khua cu maw an la lo. Kan hnu zar hrawng ah maw kan hnu thla hrawng ah maw tu thla chung si ko kan hnu le zar nawn hrawng i Mindat cu an lak cang men lai timi te online chuah le ngai Falam cu an lak cang men lai tiah online chuah a le ngai. Ka ra chimmi zeidah a si? Thantlang he khat an la rih la lo ka ti. Le tu tiang an la lo. 274 274 an sakhanpi a tang. Mindat ah cun 268 sakhanpi Falam ah a tang ve. Cun 268 274 sakhan chungah khan sakhan pakhalawng si loin SAC ralhrang pawl an ṭhek i tikhin Falam Thantlang bantuk khin an um ve. Cun Palek sakhan zongah tikhan an ṭhek i an um ve hna. Le Mindat chung ummi SAC ralhrang pawl khi an tlawm lo, an tam tuk rih timi kha chim ka van duh i AA le Brotherhood nih an tai ngai hna. Sakhan an lak dih cang men la timi hna online chung ah leng tha tein thong tu chuang ka hlat hnu lawng ah ka chim khi cu Mindat kong ka chim tu bal lo ka vanlawng nih bom a thlak timi lawng ka chim hna. Asinain tu cu karong lei thil a cang ning a cang mi kha tha tein ka hal nan ka hlat tikah ka thei khomi kan hrawm mi hna si maw? Le Mindat khua chung ummi SAC ralhrang nih tuzing zongah inn an khangh nan theih. Tei hna sehlaw AA le Brotherhood nih nam hna sehlaw zei dupo in inn an khang khawh. Dupo in an khang kho rihmi cu an tai nemam rih hna lo tim caah a fiang. Mindat kong he pehtlai mu. An tei rih hna lo ti kha a fiang ko. Atu i Mindat khua chung siseh, Falam khua chung siseh, SAC ralhrang pawl umnak khi cu tin te ah khua an rak tuktan dih cang i kahdohnak an tuah te lai i kan kah tikah ka zawn hi a donghnak cem ah kan umnak ding kan umnak ding le hmunhma kan lak ding tiin khuakhannak an rak ngei dih ve cang caah timhtuahnak ṭha tu an rak ngei. Bunker ṭha tu te an tuah cang i cun tunnel ti pawl zong ṭha tein an tuah cang. Drone ti pawl dupu an thlak khawhlonak le meithal kuan nih dupu in kah khawhlonak dingah hmunhma ṭha tein an rak i rem cang i atu ah AA le Brotherhood nih lawlaw se cu atu tiang ah cun an pho kho rih hna lo i an lut hnawh kho an lut kho an lut hnawh kho rih hna lo timi kha cun chim ka van duh. Mindat le Falam ka chimmi kha ai khat mu an dirhmun ai khat. Mindat le zong kha khan dirhmun si ko. Falam le zong dirhmun si ko. SSU ralhrang nih hmunhma an an laknak pawl duhpaoh in an lut hnawh kho ti lo i duhpaoh i drone an thlak kho ti lo drone an hmang kho ti lo i inn ṭha inn ṭha cem timi ah khan hmunhma an lak ve cang caah atu ah atu ah tangmi ah khin Mindat chungah ṭei inn pasarih hrawng pasarih a ka timi pariat a ka ti dak philh pasarih le pariat karlak kha si ko pasarih hrawng a um mah ṭei inn pawl kha duhpaoh in hriamnam nganmi nih bo khomi le hrawk khomi a si lo. Mah pawl ah khan atu ah SAC ralhrang pawl nih hmunhma an lak. Cu ve bantukin Falam zong tikhan hmunhma an lakmi si. Atu Thantlang dirhmun khi Thantlang i SAC ralhrang pawl nih inn ṭhaṭha ah hmunhma an lak bantukin Falam le Mindat zong atu ah SAC ralhrang nih hmunhma an lak vemi si. Le Thantlang zong di Thantlang Chinland Council zong nih an operation an di hmasa kho i Tilim operation mu. Cun Falam zong nih an di hmasa kho i Mindat zong an di hmasa kho mi si. Asinain atu tiang ahcun an dirhmun ai khat. AA le Brotherhood nih a veng bak in an veng ve hna. An kul hna. Cun Mindat zong Myo Hlan in vanlawng bak in a ven hna. AA le Brotherhood nih an kah dih hna ahcun Naypyidaw lei ah thong an than cawn hna information pek i vanlawng 1 2 3 in a choi i bom a thlak. Khakha tu le an dirhmun si. Tuzing ah khan Wave 12 in meithal kuan le ziang kuan pawl zong SAC ralhrang nih Wave 12 le rak pek ṭhan hi an rak thlak ṭhan hna. Le tu le Falam Mindat kong zeihmah chim awk um lo. Thantlang kong kan chim ahcun Thantlang khuachung kong kan chim ahcun Thantlang khuachung dirhmun le Mindat lei le Falam dirhmun cu ai khat. Ṭai inn ṭhaṭha ah hmunhma an lak cuahmah lio a si ve timi kha chim ka van duh i. Cun Mindat ah siseh Falam ah siseh an nupi le cheukhat an um ve. Mah lam ka cu an nupi le ruangah a ap zong an um kho te men mi si. Mah ka cu ka chim kho lo ka thei lo ka theimi le ka hngalhmi le thawngpang ka lak khomi lawng kha tuzan ah kan ruah khomi hna a si. Le Falam kong siseh, Mindat kong siseh, Chinland Council operation kong pehtlai in tuzan ah nan sinah update ka tuah khomi le ka chim khomi ka cu mah vial siseh law. Atu ah cu chim ding pakhat te a um i mah cu zeidah si ti ahcun Play One mipi cheukhat nih AA timtuan a ngeimi an cohlan lo. Nai zong ka chim cang, AA pawl nih Play One ram chungah rian an ṭuan khawhnak dingah Mizoram lei ah power ngeimi pawl an va ton tawn hna. Na ṭhawng siangah Sechau 2025-26 ah 24 le 25 ah 24 dong lei ah hin tukum dong in Palewa peng le Palewa hrawng ah Rakhan ca le Rakhan holh le Rakhan phong cawn ding in timtuah an ngei timi ka chim cang. Mah kong he pehtlai in AA nih hmunhma lak cuahmah lio si i Palewa mipi cheukhat nih cun an cohlan lo caah a zammi le a chuahtakmi an si. Le atu lio an dirhmun ah AA nih cu thlanglei ah hmunhma lak cuahmah a tim. Asinain Chinland Chinland Council chung ummi mipi cheukhat nih cu an cohlan lo i an chuahtak hna. A chuahtak kho lomi cu tikhan AA sinah an um ko timi kha chim ka van duh i atu AA nih a brother Brigade 1 le 2 zong phone la timi kawn pe tlan tlawmpal chim si ka van duhmi cu AA thlok a si khomi si caah hruaitu hna zong nan lung khua fakpi nan ruah hau. Khua fakpi nan ruah hau. AA thlok zong si kho si. Ka chim cang bantukin Chinram chungah cozah pakhat a dir khawhnak ding ahcun mipi vote ah biapi. Mipi um loin cozah dir kho lo. Cucaah mipi vote a tam deuhnak paohpaoh kha mipi supporter le mipi vote tam deuhnak paoh kha Chinram cozah cu si ko lai. Nain Chinland Council cu a dir cang i na an ni hi zeiti an zuam cuahmah ve cu AA hmang in mipi tlai in vote atu ah khin ni cu an lak cia hna cu an thluak an hmang cu. Mah tikah hmailei ah vote an ngeih khawhnak ding le Chinram chungah cozah phun i dir an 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 dir kho ve nak ding ca tu ah hin thluak an hman cuahmah lio si i mipi an lem cuahmah lio zong a si i thil a timtuah cuahmah lio a si caah thlanglei kam Matupi lei Palewa lei Mara lei fimkhur tein upa hruaitu zong nih khi thil in kan tuaktan i a herh i kan kalpi a hau. Voikhat aw tinak men in thil nih a kal sual ahcun mipi an tuar ṭhan lai. An tuar ṭhan lai. Cucaah tutan kan, kan thil tuah mi siseh zei poah ah atu lio kan dirhmun ahcun khoika poah fimkhur a hau i daithlang awk kan ṭha lo timi kha chim ka van duh mi a si. Okay, mah ka chim cun atu Zawn ah The Chinland Information thawngṭha thawngdik na kan thanh pe i kan i kan kan i lawm tuk. Chinmi kan zapi ca thawngdik than kan zuam peng ko. Kan sawm. Ka lawm thank you. Na chim le kan ngai nain ri ding. Na chim le ka ngai ka ngai na chim le ka ngaih nain na ri na ri peng. Ehiu. Ho men na si? Thongpi maw? Na mail ka kawl fom lo na duh ning Pokhara ka ruat te ko. Pa ka si le din hna cu ka duh ve ko le a dinnak hna tangka rak kawl ah rak ka dang ko ca. Nan duh caan ah le li na chim bang ka ti nan duh ah le zu nang ka ritter kuak hna nang ka zukter te lai kuak le bang cu ka zu ka thiam lo a dawp ka thiam lo keimah nak zu hman thiam deuh la dah ka ti kuak zong zong ka thiam lo maw cucaah khan ka bia chim nih an khen tuk hna i Thil dik nih an tong tuk hna caan ah mah bantuk puan ang ka pumi ah khan a poi ka ti lo Jesuh min kan ngaithiam hna Pathian min kan ngaithiam hna ka cu kan pasal ṭha hna tuchun an tuahsernak mah kong he pehtlai ma kan pasal ṭha hna tuchun an tuahsernak uarnak pakhat cu hmanthlak ah khan na hmu la video kha zoh zoh sawsawh nan zoh la lo cu tuchun ka peicha ka tarmi ka ṭha te va zoh ṭhan u SSC ralhrang an tlaihmi lakah khan pakhat pa Misang no pa angki ang pa kha darip thlai buin an kalpi kha kan pasal ṭhan ah an ṭhatnak cu kha darip bak dawn thlai cu nunnak pakhat an chan cu kan ral a si ruangah thi se ti an duh lo cu tha sa an duh lo cu cucaah atu nai thawnpi thongpi Chinland Council na sin si lo kan thei lo na si zongah na lungthin tak in cun na si lai kan zum lo zei bantuk minung na si zongah mu kan i Chinland Council supporter le Chinland Council ralkap le Chinland Council mipi cu dawtnak a ngeimi kan si mu sualnak ngei lomi minung va that a herh lomi minung tha le nawn le thang va chiat le an kong va chim le va ṭial kha kan kan fuam lo mu a dikmi thil tu kha mipi sinah kan than i mipi an hlenmi tu kha kan fianter hna i kan chim tawnmi si mu. Cucaah ka bia chimmi pawl le kum tudan na rem lem lo i a rimi hmun ah ka hmuh peng ding si ahcun nangmah na thluk lam buai ca khan atu lai ka thla khawh in ka pei sing cu na tlau te men lai tiah ka ruah. Phundang ka ruat ve hlah lo maw?